Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кун йӗркинче наци телевидени аталанӑвӗ. Пӗрлехи информаци кунӗнче республикӑра пурӑнакансем чӑваш кӑларӑмӗсене курма май пурришӗн хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Уяв тӗлне ҫӗнӗ кӗнеке. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьевӑн 75-ри ҫавра ҫулӗн каҫӗнче пахаларӗҫ. Ярӑнас килсен терминал урлӑ Шупашкарти Лакрей вӑрманне ҫӗнетме палӑртнӑ. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Информаци ушкӑнӗсем ялсенче пурӑнакансемпе, предприятисен тата организацисен ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ, ҫынсене хумхантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Паян сӳтсе явакан тӗп темӑсем хушшинче уй-хир ӗҫӗсене ирттересси, 2017 ҫулта ҫул-йӗр сарасси, пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтересси, ҫурхи ейӗве пысӑк тӑкаксемсӗр ирттерсе ярасси. Унсӑр пуҫне информаци кунӗнче телефонсемпе, интернет урлӑ тата банк карттисемпе усӑ курса ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем пирки каласа парӗҫ, асӑрханмалли майсемпе паллаштарӗҫ. Чӑваш наци телевиденийӗ спутника тухнӑранпа икӗ эрне иртрӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче ҫак пулӑма та сӳтсе явӗҫ, кӑларӑмсен пахалӑхӗ пирки калаҫӗҫ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аталанӑвӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ. Спутник урлӑ республикӑри мӗнпур яла ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти республикӑпа облаҫсене те ҫитрӗ вӑл. Унсӑр пуҫне кабель сечӗсенче тӳлевсӗр кӑтартмалли регион каналӗсен йышне кӗртсе 21-мӗш кнопкӑна йышӑнчӗ. Ак спектакль те пӑхрӑмӑр недавно. Праски, Праски инке мӑнукне авлантарать. Вот ҫавнашкал интересный передачӑсене пӑхсах тӑратпӑр халь. Чӑваш телевидени курманнипе скучать туса ҫитрӗмӗр. Но... Чӑваш калаҫнине, чӑвашсене курас килет, а то ытти ҫынсене регионсем нумай кӑтартаҫ, пин пулман. Вот халь чунра уже Надежда чӑваш там чӑвашлӑх пур. Тохрӗ, тохрӗ. Ҫӗршывра ҫынсем хушшине тохрӗ. Ҫантан та вӗренеппӗр, курса, мӗнле, мӗнле калаҫаҫ, хӑйсем ыйтаҫ. Чӑваш сасси тӗнчене тухрӗ. Эпир унпа питӗ савӑнатпӑр. Малашне эпир те Чӗмпӗр чӑвашӗсем Чӑваш Республикинчи тата ытти регионсенчи чӑвашсен пурнӑҫӗ ҫинчен малашне хыпарсем пӗлсе тӑрӑпӑр. Ку питӗ савӑнтарать. Ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлесе эпир Яковлев халалне малалла тухса пырӑпӑр. Ҫапла чӑваш сасси янӑраса тӑтӑр. Хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, мӑнуксене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫарсен ертӳҫипе Александр Порядин генерал-полковникпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Александр Порядин Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ҫарӗсен службине йӗркелессин пӗрремӗш тапхӑрӗ пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче вӗҫленнине пӗлтерчӗ. Халӗ иккӗмӗш тапхӑр пырать терӗ вӑл. Унта Шалти ӗҫсен министерствин СОБР, ОМОН, авиаци подразделенийӗсем кӗрӗҫ. Наци гвардийӗн тивӗҫӗ, халӑх хӑрушсӑрлӑхне сыхласси, терроризмпа экстремизмпа кӗрешесси, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхласси. Тӗслӗхрен, Чӑваш Республикинче раштав уйӑхӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ иртет. Унта тӗрлӗ ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑнӗҫ. Ку тата ытти ӗҫ-пуҫри хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем малти вырӑнта пулмалла терӗҫ тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май. Лакрей вӑрманӗ паркӗнчи аттракционсемпе усӑ курнӑшӑн малашне электронлӑ енчӗкпе тӳлеме май пулӗ. Ӑна валли ҫӗртме уйӑхӗччен автоматика тытӑмне вырнаҫтарӗҫ. Уҫӑлса ҫӳреме вара ҫаплипех тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Лакрей вӑрманӗнчи асфальт ҫулсен пӗр пайне ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та ку ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Хӑтлӑх кӗртме Шупашкар хула администрацийӗ 15 миллион тенкӗ уйӑрӗ. Ҫав шутра автоматика тытӑмне вырнаҫтарма та. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн пӗр администратор, икӗ кассир, аттракционсене кӗртекен 13 оператор ӗҫлӗҫ. Посетители приходят. Парка килекен ҫын касса патне пырать те карта туянать. Ун ҫине укҫа хурать. Унтан вара парка иртсе хӑйне килӗшекен аттракционсене суйлать. Малтанах хӑшӗнпе ярӑнассине шутламалла мар. Пӗри килӗшмерӗ пулсан тепринпе усӑ курма пулать. Карттӑна пӗрре ҫеҫ туянмалла, малашне паркри терминал урлӑ укҫа ҫеҫ хумалла. Юлнӑ укҫана каялла илме те юрать. Хальлӗхе икӗ терминал лартӗҫ. Парк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, черетсем пулмӗҫ. Кун пек тытӑмпа пысӑк хуласенче усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне паркри аттракционсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пурочкина, Сергей Адушкин. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Раҫҫей чукун ҫулӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсем валли парне хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен пуйӑспа тӳлевсӗр ҫӳреме май парӗҫ. Билетсене паянтан илме май пур. Чукун ҫул вокзалӗн кассине паспортпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннине, инвалид пулнине е Ленинграда хӳтӗленӗшӗн медаль панине ӗнентерекен хут кӑтартмалла. Ветеран ҫул ҫинче хӑйне пулӑшма пӗр ҫынна илме пултарать. Уншӑн та билет тӳлевсӗр пулӗ. Ҫапла майпа Раҫҫей чукун ҫулӗсем ветерансене хӑйсен фронтри юлташӗсемпе тӗл пулма, асамлӑ вырӑнсене кайса курма, вӑрҫӑра вилнӗ юлташӗсен вилтӑпри ҫине чечек ҫыххи хума май туса параҫҫӗ. Ҫак акцие пӗлтӗр ҫеҫ 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ытларах ветерансем Мускава, Питӗре, Белгорода, Пскова, Чулхулана, Адлера, Волгограда кайма кӑмӑл тунӑ. Кадетсен шкулне каллех ҫӗнӗ ят парасшӑн. Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫу уйӑхӗнчен ӑна Кочетов ячӗллӗ кадетсен корпусӗ теме пуҫлӗҫ. Кадет шкулӗн ҫурчӗ те улшӑнмалла. Ҫӗнӗ корпуспа икӗ общежити тӑвӗҫ. Шкулта 400 яхӑн вырӑн пулмалла. Общежитисенче вара 150 тата 250 вырӑн пулӗ. Ҫак корпус Чӑвашри кадетсене ҫар хӗсметне хатӗрлӗ, аслӑ шкулсене кӗме пулӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫурта Эгер бульварӗнче лартӗҫ. Пусма, хут, кантӑк, тӗрлӗ йышши ҫип, йывӑҫ тата ытти алайӗнчи вак-тӗвек куҫа та, чуна та килентерме пултарать иккен. Ҫӳп-ҫап витрине ӑсанмалли шӑкӑр-макӑра ҫӗнӗрен чӗм кӗртме пултаракансене ӳнерҫӗ теме пулать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан Егоровсем шӑпах ҫавнашкаллисен йышӗнчен. Курав та мар, музей та мар, чун киленӗҫне ал ӗҫӗнче тупма пултаракан ӑстасен кил-ҫурчӗ. Тепӗр ҫынсем ятарласа дизайнерсене чӗнсе илсе ҫакнашкал тирпей-илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Егор Светлана Владимировна вара ҫакнашкал илемлӗ те капӑр хӳхӗм чечексене тӗрлет. Владимир Васильевич унӑн мӑшӑрӗ чӗнтӗрленӗ алӑксене эрешлет. 35 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ ҫемье паянхи яш-кӗрӗмшӗн паха тӗслӗх. Икӗ ывӑл ҫитӗнтерсе уралантарнипе ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен пултарулӑхне шкул ачисене пама тӑрӑшаҫҫӗ. Иккӗшӗ те вӗрентекен. Кил хуҫи черченӗ, арӑмӗ нимӗҫ чӗлхин вӗрентекенӗ. Чирисем ҫеҫ ӳнер тӗнчине туртӑнаҫҫӗ. Компьютер туса парать схемине. Специальный компьютерта программа пур, ҫав схемине ҫав туса кӑларать. Кайран ҫак схема тӑрӑх эпӗ илтӗм мулине ҫипписене, кусене вот мулине ҫипсем. Кунта нумай-ха вӗсем? Алӑ тӗслӗ ҫип. Алӑ тӗслӗ? Алӑ тӗслӗ ҫип компьютер туса пачӗ. Халь Наня ҫак схема ҫине пӑхса эпӗ майӗпен, пӗршерӗн, клеткӑпа тӗрлесе ларатӑп. Час пулакан япала мар, пӗр виҫ-тӑват уйӑхран тӗрлесе пӗтерме шухӑшлатӑп. Вара ку сирӗн сӑнӳкерчӗк пулать халь ӗнтӗ. Сӑнӳкерчӗк. Ҫиппе е хӑюпа тӗрлени, квиллинг, ошибана, оригами, витраж, йывӑҫ касасси, шутласа пӗтерме ҫук тӗрлӗ техникӑна алла илнӗ мӑшӑр кӑвакарчӑн. Чун йӑпанӑҫӗшӗн вӑхӑта та, нухрата та хӗрхенсе тӑмаҫҫӗ вӗсем. Укҫи-тенки нумай тухса кать, анчах та мана нихҫан та упӑшка илме чӑрмантарман. Яланах эпир пӗрле даже илетпӗр хӑш чухне картинӑсене пӗрле суйлатпӑр. Ҫапла пӗр кашӑкран сыпса пурӑнма вӗренсе ҫитнӗ Егоровсем. Килӗшӳпе тӑнӑҫлӑх вӑрттӑнлӑхӗ вара питӗ ансат. Маларах эпӗ алӑсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа халь ӑна ӗҫленӗ пирки хирӗҫ мар эпӗ. Савӑнатӑп, нумай тара савӑнатӑп. Ман арӑм та тӗрлӗ япаласем тума хӑнӑхрӗ, пултарать, савӑнтарать. Манран та иртсе кайнӑ темелле. Ӑмӑртнипе мар, пӗр-пӗрне хавхалантарнипе ҫемье йывӑҫҫи хунавланса паркаланать. Уйрӑмшар тунӑ сыпӑсене те пӗр япалана пӗтӗҫтерсен нихҫан шанми юрату турат ҫумне турат хушать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев 75-ри ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Уявра ҫыравҫӑн тус-юлташӗпе ӗҫтешӗсем унӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Ҫырнисен пуххине сӑвӑсемпе поэмӑсем, калавсемпе повеҫсем, хаҫат-журналта пичетленнӗ статьясем кӗнӗ. 75 ҫулта сӑвӑр шӑрҫаласси тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Порфирий Афанасьев. Юбилей кунӗнче те тус-юлташне тата тӑванӗсене ҫӗнӗ хайлавсемпе паллаштарчӗ вӑл. Порфирий Афанасьев ачаранах кӗнеке вулама юратнӑ, ҫавӑнпа хӑй те хайлавсем шӑрҫалама шутланӑ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн шкулта, тӗрлӗ хаҫат-журналта, радиора ӗҫленӗ, писательсен союзне ертсе пынӑ, пичет министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Кирек хӑш вырӑнта ӗҫлесессӗн те вӑл хӑйӗн ӗҫӗ, поэт ӗҫӗ тӗп вырӑнта тӑнине кашни ҫул кӑларакан кӗнекисемпе ҫирӗплетсе пычӗ. Мускавра Совет Союзӗн Писательсен союзӗн правленийӗн членӗ пулчӗ. Яланах яваплӑ вырӑнсенче правлени членӗсем ун чухне вӗсем ытти регионсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. ӗҫсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫав енӗпе чӑваш литературине Мускав шайӗнче кӑтартас тӗлӗшпе те Порфирий Васильевичӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк тесе ман калас килет. Тесен эсӗ пирӗн чӑваш халӑхӑн питӗ пултаруллӑ ӗҫченӗ тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесен эсӗ ҫырнӑ кӗнекисем вӑл паянхи кун кӑна мар, вӗсем ҫӗр ҫул пирӗн ача-пӑчасем валли вӑл парне пулса тӑрать. Ҫак еткерлӗхе упрама вара малашне поэтӑн тӑван кӗтесӗнчи Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнчи музей те пулӑшӗ. Культура министрӗ ҫак кунсенче Порфирий Афанасьев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра музей уҫассине пӗлтерчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Фатих Карим, Иван Яковлев ячӗллӗ премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ, чӑваш халӑх поэчӗ, пултарулӑхӗн шайне ҫирӗплетекен хутсемпе наградӑсем малашне музей экспоначӗсем пулӗҫ. Вӗсен хушшинче тин ҫеҫ панӑ писательсен союзӗн хисеп хучӗ те ку ӗҫтешӗсен хисепӗ. Янрать вӗрӳҫӗн уҫӑ ҫил, ун кӑмӑлӗ те уҫӑ ҫил, сӑввисемпе парать пехил. Чӑвашсене вӑл пехиллет, таса та ҫутӑ ыр тивлет. Чӑваш писателӗсемпе поэчӗсене ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма хавхалантарнипе танах вӑл чунлӑхӗпе тата кампа та пӗр чӗлхе тупма пулнипе илӗртет. Ҫурҫӗр ҫитни ҫитмен ӗнтӗ хаҫата алӑ пуснӑ, эпӗ киле килет. Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнатӑп. Ун чухне машин ҫӳремест, машин ман халь те ҫук, ун чухне те ҫук. Ҫуран хӑваратӑп. А вокзал патне ҫитсессӗн сисе пусса ҫитерет мана. Пусса ҫитерет те, а давай пур хирсен ҫутти ҫукчӗ пуль, но халь пурте те астумасть, мӗнле ҫурт вӑл? Ҫав тӗттӗм чухне, ҫӗрле чухне кам эс тем тесе ыйтмасть, сасӑрӑнах паларӗҫ те уҫса кӗртеҫҫӗ. Валентина Ивановна та тӑрать, Порфирий Васильевич та тӑрать. Мӗн сӗтӗрӗнсе ҫӗре ҫӳренӗ ҫак ҫӗрле тесе калас вырӑнне, о, тӑванӑм, эсӗ килтӗн теҫҫӗ кунта. Порфирий Афанасьев хӑйӗн пултарулӑхне куҫару ӗҫӗнче те, драматургире те тӗрӗслесе пӑхнӑ. Сӑввисенчен пӗри акӑ Шупашкар гимнне те ҫаврӑннӑ. Уявра ун сӑввипе янӑранӑ ҫӗнӗ юрӑ хӑйӗншӗн те пысӑк кӗтменлӗх тата пысӑк парне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Цыпленков. Гарант пӗрлешӳ Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствипе пӗрле ҫулсеренех студент саккинчен профессионал креслине ятпа конкурс ирттерет. Унта чи пултаруллӑ та хастар студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ольга Попова Гарант пӗрлешӳ ирттерекен конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр хӑй командипе пӗрле вӑл суту-илӳ вырӑнӗсене аш-какайпа тивӗҫтермелли бизнес-проект шухӑшласа кӑларнӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫ конкурс комиссийӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Почему мы решили принять участие в... Мӗншӗн-ха эпир конкурсра иккӗмӗш хут хутшӑнас терӗмӗр? Положение вуласа тухнӑ хыҫҫӑн эпир кӑҫалхи конкурсра чылай улшӑну пуррине пӗлтӗмӗр. Унта бизнес-проект валли команда мӗнле пуҫтармаллине те, ӑсталӑх класӗсем те кӗртнӗ. Акӑ пире паян ҫакӑн пек укҫасем пачӗҫ. Вӑл пирӗн талисман пулать. Конкурсра, паллах, кӑҫал та ҫӗнтерессе шанатпӑр. Гарант пӗрлешӳ ирттерекен конкурсра ҫӗнтерессе ыттисем те шанаҫҫӗ. Кӑҫал унта 15 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем пурте республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Компания «Гарант». «Гарант» пӗрлешӳпе вӗрентӳ министерстви тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чи кирли ӗнтӗ, 18 ҫул ытла вӗсем тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Студент саккинченех ҫамрӑксене бизнеса мӗнле йӗркелемеллине вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ «Гарант» компание тав сӑмахӗ каласшӑн. Вӗсем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Компанишӗн ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. «Гарантшӑн» конкурс чӑн малтанах социаллӑ проект. Хӑйсен пысӑк опычӗпе усӑ курса унта хутшӑнакансене пӗлӳпе, опытпа тата пулӑшупа тивӗҫтерни хӑйсен яваплӑхӗ теҫҫӗ. Ҫамрӑксем хушшинче пулас усламҫӑсене тупса вӗсене ҫул уҫса пани республикӑна малалла аталантарма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.